Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Коронавируслэн куинетӥ тулкымезлэсь утьыны быгатоз вакцина гинэ. Эмчиос дыртыто, поликлиникаосы сяна вазиськыны луэ нуналлы быдэ ужась эмогетъёсы но. Ижкарын 2000 улӥсьёс электротултэк кылёзы, мугез пунэмъёсы. Туннэ огъя тыриськонъёс 840 миллион манет люкаськемын. Дораз бертӥз. Озьы дунъязы Ӟача шур гуртоос улосчизылы, кужмо баритонэн дано артистлы Николай Вахрушевлы буре ваён пул усьтонэз. Шундыкаре сюрон понна вожвылъяськон ялэмын. Таланто удмурт нылпиослы сӥзем смена туэ гужем гудырикошконэ «Ёлочка» лагерьын ортчоз. Россия улосъёсын ковидэн висисьёслэн лыдзы йылэмен санэпидем куронъёсты чурытато. Удмуртиын лыдпус кӧня ке толэзьзэ ни ог выллем возиськем. Озьы берло уй-нунал куспын шаерамы 41 адями висьыны кутскиз. Но югдур дорамы но шугъяськытӥсь луыны быгатоз. Уноен черламъёслэсь утьыны быгатоз вакцина гинэ, пусъё эмчиос. Солы луыса прививка басьтон амалъёсты паськытато. Ижкарын нуналлы быдэ ужало кык эмогетъёс. Кто прививается, пожалуйста, приготовьте паспорт и СНИЛСы. СНИЛСы для того, чтобы ввести вас в регистр Российской Федерации. Ковидлэсь вакцина пуктон лыктэмъёсты эмогетэ одӥген лэзё. Тросэз вуэмын поликлиниказы прививка пуктыны быгатытэк. Нош кин ке быдэс семьяен эшъёсыныз лыктэмын. Эмогетын ваньмыз эмъяськонниын сямен ик. Прививка азьын врач эскере. Тазалыкъя шугъяськонъёс уг шараясько ке, вакцина пуктӥське. Туннэ пуктом первая вакцинация, а второй вакцинация соослы мыно лечебное учреждение, кытчы прикреплены. Таяз радэ эмчиос 200 адямилы вакцина пуктыны быгатӥзы. Ӵапак сомында доза сьӧразы ваемын вал. Ужазы ЭпиВакКоронаен, сое эмогетын но утьыны луэ. Температура куронъёс 2–8 градус шуныт. Интыысь интые выжыны быгатӥсь комплексъёс но озьы ик пукто «Спутник Ви» вакцинаез но. Сое утён куронъёсты быдэстылыны татын луонлыкъёс вань. Наши передвижные комплексы действительно все оснащены холодильным оборудованием и позволяют хранить вакцину для вакцинации вакциной «Спутник В» или «Гам-Ковид-Вак». Действительно, температурный режим минус 18 и ниже градусов. Выбор вакцины не предполагается гражданином. Медицинский работник решает, какую вакцину в данном случае пациенту поставить, потому что есть незначительные отличия. Туннэлы Удмуртиын 135 сюрс улосчиосмы вакцина пуктӥзы ни. Чакламлэсь со 20 процентэз луэ. Эмчиос пусъё, прививка пуктон ужез ӝогомытоно. Уго дорамы висёнлэн куинетӥ тулкымез вуыны быгатоз. Нош кышкытлыко группае, арлыдоос сяна, сюро ни нылпиос, егитъёс, вуоно анайёс. Лена Слесарева, Елена Обуховская, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Вакцинация пумысен улӥсьёс ӝожтӥськизы Элькун тӧролы. Со сярысь кивалтӥсь ивортӥз мерлыко герӟетӥсь аслаз бамъёсаз. Куд-ог учыръёсын ковидлэсь прививкаез кык арнялэсь кема возьмало. Александр Бречалов пусйиз, озьы луыны кулэ ӧвӧл. Тазалыкез утёнъя элькун министерстволы но кар но ёрос тӧроослы ужпумез эскерыны косэмын. Такие случаи, к сожалению, у нас имеются, поэтому Минздраву Удмуртской Республики, главам районов и городов в кратчайшие сроки оперативно наведите порядок в организации вакцинации. Ожидание должно быть не больше 7 дней. Все возможности есть, вакцина есть. Асьсэлэсь юрттэтсэс сектӥзы мерлыко огазеяськонъёс но. Отысь ёзчиос югдурез пыр-поч валан понна каръёсын но ёросъёсын юалляськон ортчытозы. Удмуртиын ву вылын адями бырон учыръёс трос луизы. Со сярысь ивортэ МЧС-лэн элькунмыя валтӥсь управлениезлэн пресс-службаез. Берло арня куспын Дэри ёросын Позим шурын 16 аресъем пияш выйиз. Глаз ёросын Чупчи шурын 39 аресъем нылкышно. Со сяна, водолазъёс али 40 аресъем кышномуртэз но 21 аресъем егит пиосмуртэз утчало. Статистикая тросэз бадӟымъёс кудӟем йырын вуэ пырыса бырыны шедё. Озьы ик ӵем шудтэм учыръёс пумиськыло чакланы пыласькымтэ интыосын. Туннэ нуналлы Удмуртиын куинь пляж усьтэмын: Ижкарын, Глазкарын но Чекерил спортъя огъетын. МЧС чакласькыны куре анай-атайёсты, нылпиосты огназы пыласькыны ӧвӧл лэзёно. Приставъёс но коллекторъёс трос пунэмо муртъёслэсь вань уксёзэс кыскыны табере уз ни быгатэ. Кун Дума куинетӥ лыдӟонын сыӵе адямиосты утись кат кутӥз. Таӵе косонэз шараяз кун азьмурт. Кат утьыны кулэ шуг улон югдуре сюрем но соин кредит яке коммунальной юрттэт понна тыриськонъёсты ворсаны быгатӥсьтэм муртъёсты. Табере сыӵе адямиос приставъёс дорын куриськон гожтоно луозы. Отын пусъёзы улыны кельтэм уксёен счётсылэсь номерзэ. Кат ужаны кутскоз вуоно арысен. Нош пунэмъёссэс люкам но соосты ворсаны быгатысьтэм адямиос туннэ нуналлы Ижкарын гинэ 2000 пала. Матысь нуналъёсы соос электротылтэк кыльыны быгатозы. Та нуналъёсы дыкужым сётӥсь предприятиысь ӧнерчиос коркась корка ветлыны кутскизы ни электричество сётонэз уретон вылысь. Здравствуйте, Энергосбыт. Есть задолженность по электричеству у вас. Есть. Вам вручено уведомление за 2 недели. Нарочно вы получали его. Ну, сколько не смогли сразу. Ну, вот надо тогда было оформлять либо рассрочку, либо как. Сегодня мы вас, к сожалению, отключим. Та квартираын улӥсьёслэн пунэмзы 18 сюрс манет. Коммунальной юрттэт понна соос кӧня ке толэзь ӵоже ӧз тыре. Соин электротылтэк кылизы. Нуналлы быдэ энергетикъёс 15 пала квартираосысь электричество сётонэз урето. Туннэ нуналлы предприятие азьын пунэмъёс 840 миллион манет люкаськемын. Нош оглом коммунальной юрттэт понна миллиард но ӝыны манетлэсь ятыр. Ӧнерчиос пусъё: пунэмъёсты люкано ӧвӧл. Тыриськонъёсъя шугъяськонъёс кылдо ке, луонлык вань сое люкетэн-люкетэн ворсаны. Элькунамы ар куспын 50 выль выльдэм фермаос усьтозы. Со 12 сюрс пала пудо-животэз вордыны луонлыкъёс сётоз. Та ужез радъяны али кутскись но кема аръёс ӵоже тыршись фермеръёсты кыско. Уксё грантъёсъя конкурс пыр висъяське. Грантъёсъя одӥгез вожвылъяськон — «Семейная ферма». Отчы Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья гуртысь Егоровъёслэн семьязы пыриськиз, утӥзы 15 миллион. Коньдонэнызы вуж пичи фермазы борды выльзэ, туалазэ пуктӥзы. Таиз 100 йырлы чакламын, со сяна басьтӥзы трактор. Табере скалъёссылэсь лыдзэс будэтыны дасясько. Пусйыны кулэ, Егоровъёслэн фермазы азинлыко. Та ар куспын гинэ скалъёсы 140 тонна йӧл сётӥзы. Пичи Пурга ёрос понна со ушъямон лыдпус. Мы уже, пожалуй, третий год, наверное, оказываем такую меру поддержки. В этом году мы также продолжим поддерживать наших фермеров. На разного направления гранта у нас будет направлено более 250 миллионов рублей. Это средства, которые можно будет использовать как на строительство объектов, так и на приобретение техники и животных, что позволяет, собственно говоря, нашим крестьянским фермерским хозяйствам дальше развиваться. Оглом туэ шаерысьтымы возёсъёслы 30 пала грантъёс «Семейная ферма» но «Агростартап» программаос улсын висъялозы, пусйизы гурт возёсъя министерствоын. Уж нуиськоз ферма тӥрлыкъёсты выльдон ласянь но. Кылсярысь, та нуналъёсы йӧл кыскон робот пуктӥзы Можга ёросысь «Трактор» возёсын. Элькунамы со робот тӥрлыкен ужась витетӥез эштос луиз. Туэ Удмуртия кизем-мерттэм бусыосты страховать карон понна коньдонэн юрттэтэз 10 поллы йылэтӥз, 4 миллион манетозь вуттӥз. Но гуртоос уг дырто, лыдпус мийым выллем возиське. Нош кылем арын 4000 гектар муос гинэ страховать каремын вал. Со ваньмызлэсь 1 процентлэсь гинэ ичи. Сое страховать тоно ке, тогда кулэ ОСАГО искать карыны. Тогда ваньзэ мед страховать, дуныз пичи мед луоз, но ваньмыз. Тани вань Россия мед страховать тоз пичи тарифен на гектар. Или со накопительная мед луоз вал со, или возвратная мед луоз со. А то кошкоз но, сое шуко кадь, страховкаез басьтыны быгатыны кулэ кадь сое. Сое сётэмзы уг поты ни. Емыш тысь быремез возьматыны, кагазъёсын юнматыны эштосъёслы секыт йӧтэ. Соин гурт возёсъя элькун министерство агростраховщикъёслэн йӧскалык огазеяськонэнызы мийым кусып юнматӥз. Озьы отысь ӧнерчиос бусыоссэ страховать карем возёсъёслэсь огкыл гожтэм нуналысен страховой учыр кылдытозь но коньдонэз берыктытозь кизем-мерттэмъёссэс чакласа возьыны кулэ. Можга ёросысь Пазял муниципал кылдытэтэз чебергес но улыно-вылыно карон сярысь гуртоос асьсэос сюлмасько. Та нуналъёсы дэмен Пазял гуртысь парксэс турнаны потазы. Озьы ик шаплыен ӝутскизы тымет котырзэс чылкытатыны. Ӵапак отын али пыласькон инты тупато. «Наша инициатива» проектъя коньдон утӥм, и 1 066 000 тыр сюресъёс тупатъялом. Центрамы скверик лэсьтом, ограждение тупатыны выртӥськом, лэсьтӥськом. Но благоустройствоя турнаськиськом, 2 гектар мында паркмы вань, ваньмы ӵош дэмен люкаськыса турнам. Шумпотӥсько, калык пыриське шуыса, ӧтёно ке, юрттӥсько. Тани туннэ но шӧдтэк шорысь субботник ортчыны малпам, срочно кулэ шуыса, береговой линиязэ сузяны но адями потӥз, калык вазиське, лыктэ ке, ужам но потыны кутске ук, шумпотоно. Нош Алнаш ёросысь Байтерек гурт финн-угор дуннелэн лулчеберет шоркарез ним понна вожвылъяське. Мылкыд каремзэс гуртоос тулыс веразы. Конкурс онлайн амалэн ортчиз. Отын гуртлэн вормонъёсыз пӧртэм ужрадъёсы, фестивальёсы пыриськемзы сярысь веразы. Милям туж ӟеч кусыпъёсмы тупатэмын ини сето, эстон калыкъёсын, мордва калыкен. Но озьы ик азьланяз потэ вал на мукет калыкъёсын но эшъяськеммы. Тросгес пӧртэм-пӧртэм калыкъёс мед пыриськысалзы на милям фестивальёсамы. Алнаш ёросысь Байтерек гуртын трос аръёс ӵоже пӧртэм финн-угор ужрадъёс ортчо. Вераны кулэ, 2014-тӥ арын финн-угор дуннелэн нырысетӥез лулчеберет шоркарез Шаркан ёросысь Быгы гурт луиз. Бӧрысь конкурслэн куронъёсызъя ньыль ар ӵоже удмурт шаер вожвылъяськонэ пыриськыны ӧз быгаты. Туэ дано ним понна нюръяськыны байтерекъёс мылкыд каризы. Йылпумъянъёс тодмо луозы ӵуказе. Удмуртилэн уйпал уӵыез, баритон куараен кырӟась, УАССР-ысь сӥё-дано но калык артист Николай Вахрушевлы буре ваён пумиськылӥзы вордӥськем палъёсаз, Балезино ёросысь Ӟатчашур гуртын. Тодады вайытом, таӵе ужрадъёс быдэс элькунамы мыно Удмуртилэн кунлыкезлы 100 ар тырмон улсын «Удмурт Кенеш» огазеяськон кичӧлтэмен. Юрттэ йӧскалык политикая министерство. Николай Вахрушев сярысь тодэ ваёнъёсты кылзӥз Светлана Добрякова. Кырӟаса, перепечен, сюкасен пумитало кунооссэс Балезино ёросысь Ӟатчашур гуртын улӥсьёс. Туннэ гуртоос понна бадӟым нунал, улосчизылы, УАССР-ысь калык но сӥё-дано артистлы Николай Вахрушевлы мемориал пул усьто. Гурт арысь аре пичиоме, соин вал вераськонъёс пулэз артысь бадӟым варыже интыялозы шуыса. Если ми со доскаез отчы ке пуктысалмы, как будто ми со та гуртысь калыкез ултӥяськомы, соослэсь данзэс басьтӥськомы кадь потэ мыным. Соин ик мон даже, ну, пумит вал, но калык но озьы решить кариз, сельский сход ортчытӥмы ми соин, со сэрен, кытчы интыяломы шуыса, и вань калык шуиз, мед луоз вордскем гуртаз, пока гурт улэ, мед со улоз гуртаз. Али Николай Вахрушевлэн корка бервылыз ӧвӧл ни, но та ульча, куд-ог коркаос солэсь шудэм, гольык пыд бызьылэм дыръёссэ тодо на, калыклэн но тодэ ваёнъёссы узыресь. Лачак пиналъёсыз вал, мамазы кулӥз, мачека вайиз ачиз пиналын. Мамаез кырӟась, и ваньзы пе соос, ваньзы соос голосистоесь вал. Тани соос: Саня, Валер, Володя, Коля. Валя первой сестразы вал. Одӥгез Виталий нимем братсы войнае быриз. Николай Вахрушевлы мемориал пул усьтонлы кичӧлтӥсь луиз «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн Балезино ёрос ёзэтэз. «Удмурт Кенеш» ассоциациен соослы дурбасьтӥзы. Та дыре быдэс элькунамы тодмо, сӥё-дано адямиослы таӵе мемориал пулъёс усьтыло уго. Дораз бертӥз Николай Дмитриевичмы, шыпытак вераз гурт калык пулэз усьтэм бере. Сокем данъясько ӟатчашуръёс та адямиенызы. Адями, кудӥз лэсьтӥз ачиз ассэ, кудӥз бызьылӥз гольык пыд дыр та музъем вылтӥ, и ноку но ӧз но малпаськы дыр, сыӵе быгатоз данъяны аслэсьтыз музъемзэ, аслэсьтыз калыксэ шуыса. Николай Вахрушев кырӟаз кужмо баритон куараен, ужаз удмурт радиолэн но телевиденилэн хоразы, «Италмас» ансамбльын. Солы зэм ик но Инмар сётэм сыӵе куара. Но ведь нокин но сое дышетымтэ. Со зэмос артист вал, зэмос кырӟась, чылкак ассэ вылэ ӝутӥсьтэм адями. Со удмурт калыклы туж бадӟым шедьтон вал. Ну, вазь улонысь кошкиз, туж бадӟым со ыштон. Дано удмурт кырӟасьлэн концерт дыръя сюлэмыз жугиськемысь дугдӥз. Николай Вахрушевез данъян пулэз кемалась ик ӧвӧл усьтэм оже ветлэмъёслэн синпелетсы вӧзы интыязы. Гурт пичи ини, шуо, но таӵе быдэстэм уж гуртлэн бырон калэ вуэмез сярысь чик но уг вера. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Шундыкаре сюрон понна вожвылъяськон ялэмын. Таланто удмурт нылпиослы сӥзем смена туэ гужем гудырикошконэ «Ёлочка» лагерьын ортчоз. 28-тӥ сменаын ог 100 пала удмурт пиналъёс шутэтскозы но тодон-валанзэс будэтозы. Вылез туэ луоз СММ отряд, со матын журналистикаен, но тросгес луоз сыӵе ужез, кызьы мерлыко вотэсъёсты нуыны шуыса. Озьы ик выль ӧнерчиос луозы театр отрядын, эстрада отрядын, фольклор отрядын. Но 11 отряд луоз озьы ик. Тодады вайытом, кылем арын «Шундыкар» пандемия сэрен гужем ӧз ортчы, выжиз толалтэлы. Нош туэ лагерь гужем 11 ӧръёсъя ужалоз. Со литература, видеоискусство, эстрада, крезьгуро инструментъёсын шудон, дӥськут дизайн, калык киуж но мукет удысъёсъя 10 нунал ӵоже удмурт пиналъёс тодон-валан басьтозы. Конкурсэ пыриськыны быгато шаерысьтымы сяна, мукет улосъёсысь но витетӥысен 11-тӥ классозь дышетскисьёс. Мылкыд карисьёслэсь куриськонъёссэс 20-тӥ пӧсьтолэзёзь витё, нош йылпумъянъёс ивортэмын луозы гудырикошконэ. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.